si Marc Márquez es campeón del mundo antes de Valencia, que lo será, si no pasa nada raro, ninguna desgracia, como dice mi amigo Andrés, veremos a Alex Márquez ganando. Oye, Marco, ¿qué estás diciendo? ¿Que Marc Márquez va a aflojar para que gane su hermano? Sí, es lo que yo creo, ¿no? Ya teniendo Marc Márquez su 9º título, comparándose con su mayor enemigo, Valentino Rossi, en esta historia del deporte, ¿no? ¿Qué más tiene que ganar en esta temporada? Ahora que lo gane mi hermano, ¿no? Y si tiene que ganar 1, 2 carreras, que gane mi hermano. ¿Es bonito eso? Pues mira, nosotros quizás lo veamos feo, ¿no? Pero son hermanos, ¿no? Y prevalece eso, ¿no? El ser hermanos.